Elkanah kitipa hin ji ni anei in, khat chu Hannah ahin, khat chu Peninnah ahin. Peninnah ahin cha anei in, ahin Hannah vang cha neilou ahi. Elkanah le a insung mite kum seh le Shiloh muna Pakai anga kilhaina gantha bol dia acheh titi u le, Peninnah ahin Hannah aphin lunghang jin, a eng a eng in ahou jin, acha neilou jeh in aphin phin jing ji e. Peninnah jeh in Hannah an ne louvin aum jin, akap jah jing jin ahile, ajipan, Hannah, ibola nakap ji ham? An ne louva ipi dinga naum ji ham? Kei hi chapa 10 nanei sanga thupi jo kahi lou ham, atipeh ji e. Nikhat hi Hannah jong Pakai anga kilhaina gantha abol chai phat un, houin kot phung bula lhasetah in ataovin, Pakai koma kitepna khat asemin, chapa khat nei hinsah poupouva ahile, nangma kin bola katohdoh jeng ding ahi, ati. Hannah taopat laitah a chu Eli thempupa chu kot phung bula tou ahin, Hannah tao chu avet le, ane phu bou acha jeh a chu jukham ahisah in, ahung dingdoh in, na jukham chu pailhan lang hung chingdoh tan, atile, Hannah in jong, ahipoi hepu, kei hi jukham kahipoi, numei genthei chungnung nu kahi bouve. Hitih chan chu kagenthei kahesohna Pakai koma kalhut joh ahi bouve, atile, Eli thempupan jong, chuti ahile lungmong in che tan, Israel Pathen in ahenga nathum chu napeh ding ahitai, atipeh le, Hannah jong achedoh in amaiso alheisel in an jong ane tan ahi. Hannah jong kipah tah in a insung mite toh in lama akile un. Hichun Pakaiyin Hannah taona ahin geldoh in, chapa khat ahin pen, amin Samuel asah lhonin ahi. Hannah in Pakai angsunga kitepna geldoh jingjing in, hijeh chun achapa alitdom phat in, houin muna apuiyin, Eli thempupa koma, Hepu, kei hi neihet nalai jem? Phat khat na hiche lai muna ana taova, cha kaneina dinga kana taovin. Hijeh chun tun Pan phatthei eiboh in chapa eipetan. Hijeh a chu kakitepna banga ama hi Pakai angsunga kahin puilut ahi. Ahinkho lhumkeiya Pakai kin bol dinga kahin tohdoh ahi, ati. Hiche lai muna chun amahon Pathen, Israel Pathen chu athangvah un chibai aboh tauve. Hannah kiti nu hi min acha neilou jeh in ijat in thet u henlang ijat in sugenthei jongleu, Israel Pathen in eisumil poi ti ahen. Hijeh chun Pa koma lungna chimtah a taova ahile, Pan jong asanpeh in, Samuel seh ape louvin chapa thum toh chanu ni apeh be nalai je.